Oyentes, a continuacion 100.9 hunto cu Smith and Dorlas cu su koffie y theenan delicioso, saludabel y tambe Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Awe nos ta presenta hunto cu nos awe e relanzamiento di e online store di un compania cu ta produci su productonan aki na Aruba. Ta trata aki di CC Bath and Body. Nos ta yama bon bini na señora Jackie Geerman den nos programa awe. Señora Jackie, bon dia. Bon bini. Bon dia, Aldrich. Bon dia na Aldrich su radio oyentenan. Ba yega a nos studio ku paraplu of awa ta no tabata yobe? Ainda no, ki banda no. Ok. Ma yega Aruba y mi señora di ku mi entrante awe bo ta baña ku un habon di turmeric. Ma bisa turmeric ta den kuminda. Mi ta kome turmeric, bo ta kome ta baña ku habon di turmeric. E di m'a haye pa bo i bo ta bai topa ku Jackie Geerman. Nan ta lansando nan online store. I berdad mi tin 3 dia, mi a yega Aruba Jack den fin di siman, mi tin 3 dia ta baña ku habon di turmeric. Correcto. Abo bo loke puntra mi kon a bai. Sí. Mi ta smak mihó pa mi pareha. No, no, e ta, e ta tremendo. I pa bien, mi no tabata sa ku turmeric, ah, m'a bai averiguá online i turmeric ta masha bon pa bo kuero. Tremendo. E ta un tremendo produkto, pa bien. Well, Jackie, laga nos kuminsá. Kon a bai ku bo online store i bo liña di habon ku bo ta lansando? Aha, nos a lansa, resientemente nos a lansa dos habon. Resientemente nos a lansa dos habon nobo ku ta e turmeric i e sea moss. Turmeric ta konosí pa su benefisionan. E ta redusí inflamashon, black spots na bo kurpa i e ta yuda bo ku acne. Dus esei ta e benefisionan di turmeric i e sea moss ta, ya, e ta un Irish moss, e ta un pa un seaweed cual esei ta contene hopi mineral, vitamina y otro nutritionsnan cu ta kita bo hidratacion, inflamacion. Dos habonnan hopi pidi. Dus anto ora nos a dicidi di nos a dicidi di bay trahe y e ta un hit total. Sea moss cu ta di zeewier, algas y bo tin turmeric cu tambe ta e dos habon nobo producto. Bo ta fabrica nan na Aruba? Si, nos ta traha nan na Aruba. Si, nos ta traha nan na Aruba. Aparte di habon nos tin mas otro producto. Nos a yega bin un biaha splica over di deodorant organic. Nos ta traha tur cos organic, sin quimico. Ora bo ta usa organic, despues di un par di dia, por ehempel, nos ta papia di un habon ku bo ta usa, bo ta wak e diferensia den bo piel, bo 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 hidratrashon, bo bo ta bo ta kuminsá wak un Kambio. kambio di bo piel i bo ta wak resultado hopi mas lihé di ora bo ta usa un produkto ku kímiko. Nos ta bisa e habonnan di supermarket ku skin care products, nos ta papia di crema, nos ta papia di shampoo bar, tur kos bo ta wak un diferencia i e ta e ta bon pa bo health, no? Sí. Mi ta sinti ora ku mi a usa e habon turmeric aki, e ta ora bo laba bo cara, bo kurpa, bo no ta e bo no ta smak kímiko. Es decir, e nin bo bo wowo no ta pika, bo nada ku bai di bo boka asta no ta smak malo. Es decir, e ta e ta hopi safe i mas e diferente. E no ta skuma na kantidat. Dus e tin un tiki skuma, no hopi, pero esei tambe ta bon. I e ta bai e ta los for bo kurpa di biaha tambe, ke men e no ta keda smer na bo kurpa ku bo keda gasta awa kita. Ta manera ku e habon sa kon e tin ku trata bo. Tremendo. Mi ke felisita bo pa esei. Habon di tur men. Mi purba esun di Simos ainda. Zeewier, por ta mi ta kuminsa landa bon den laman. Sí, sí, sí. I tur nos habonnan ku nos ta traha bo por feita kunele. Dus esei ta, sí, bo ta hopi biaha bo tin ku usa un krema ke koni pa bo feita hende hòmber, ya hende muhé ke koni. Pero esaki tur nos habonnan ta bo bo por feita kunele. Ok, asina tambe di teste ariba feitamento tambe. Sí. Hopi bon. Sí. Konta nos awor, oyentenan ta skuchando ku bo ta relansá bo online store. Kiko esei ke men? Sí, ta lo siguiente, nos nos tabata pa 7 aña den Antraco Plaza, pero nos a sinti, nos a hasi un research, nos a sinti e nesesidat ku. Mayoria di nos cliente hopi biaha ta druk, dus nan ta nan ta stop di traha laat, nan ta bisa nan ta keda pega den trafico pa nan bin. Ya, nos tin nos cliente, nos tin hopi cliente, nos tin clientenan vast cu tur luna ta cumpra nan habon, nan skincare products nan. Anto nan ta bisa ya den momento pa ora nan ta keda pega den trafico pa nan yega, nan ke algo mas facil, no? Mentalidad ta cambia despues di covid cu tur hende ya a cuminsa delivery y nos tin hopi delivery. Ke men Bo tabata bezig cu deliveries caba? Caba, si. Okay. Nos tin, y nos tin um, hendenan di edad, no? Nos tin hende di edad. Um, tambe nos ta specialisa Bo si mas hende mane young manemiento? Si, claro. Ah, si. Ah, okay. Si. Okay. Anto cu, cu nan lo prefera, no? Pa bo bai hiba nan producto. Nos ta traha ku un dermatoloog akinan ku mayoria ta pasa hende ku bo no ta haya un habon, nos nos ta traha un habon na 2004. Eigenlijk tin un storia, no? Tras di tras di tur esaki, paso mi mes ta mi mes tin sebo ya psoriasis, anto m'a traha un habon di delwit fresco. Anto esei ta mi baby, dus esei ta loke a bira ku a a kura mi, dus E ta. Dus bo tata sufri di e malesa ei i e habon ei a yuda bo? Korekto, si, si. Oh. Asina e kos a kuminsá. Dus e kos a kuminsá ta, nunka mi a pensa pa mi tin un tienda ni nada. Dus. Awor bo tin un fábrika, bo tin un laboratorio Si, pa bo por korekto. traha e habonnan. Si, Wow. si, nos tene, nos a kuminsá na 2004, pero na 2015 nos a bai ofisieel ku nos a bai kuminsá bende for di kas, nos a nos a set up nos business legalmente. Anto na 2018 nos a drenta Antraco Plaza. Nos a drenta einan, anto asina nos a bai nos a kuminsá, anto awendia nos ta spesialisá den eczema, dus nos tin e e ora bo ta usa eczema na bo kurpa e ta un protokòl, dus bo tin ku bai di punta di kabes te punta di pia, bo no por hasi e mitá. Ah no? No, pa motibu ku ban bisa bo ta bo ta bo ta protehá bo kurpa ku e habon, bo ta protehá bo kurpa ku e habon, pero bo kabes bo ta bai usa un shampo ku kímiko. I kiko ta pasa? Bo ta sinku dia malo, dos dia bon. Anto bo tin ku bai van top tot teen. Ja, Dus e klaro. ora, anto asina nos a, dus nos a traha nos shampo, nos tin nos habon, I nos tin un rescue salve ku nos ta traha ku St. John's Wort i aluen calendula. Anto esei bo ta bo ta bo ta usa unda ku bo tin uitslagnan. I e ta te dia djawe e ta un hit. Dus esei nos ta spesialisá den huidaandoeningnan ku ku Dus, Awor señora Jackie, mi tin mas o menos un tres aña sin wak bo físicamente. Mi kisa bo a bira mas yong. Abo ta, kiko ta e secreto di, di esei ta? E habonnan aki? Sí, organic. Organic ta, sí. Uh, ora mi bisa hende mi edad, nan ta bisa mi ya, nan no ta kere. Mi ta bisa nan ya, wak, nos tin un, un package chikito, bo ta bisa pa bo cara, bo, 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 un start-up kit, bo ta usa esei. I, um, Meskos ku e ta hasi pa mi, e ta hasi pa bo. Tremendo. Dus e ta hasi pa bo, dus bo, bo ta... I hopi hende no sa ku, hopi hende tin tendensia nan ta kere ku organic ta karo. Organic no ta karo. Pero e results ta hopi rápido. Ok. Awor oyente... I healthy, no? Ja, ja. Oye, oh, wow, oyente manda un story aki. Ke esaki ta, ok, esaki ta algo otro. Kon pa um, pidi e produktonan aki? Ok, nos tin, nos tin uh, dos uh, sistema ku bo por hasi, bo por bai online, dus via Facebook, bo por pidi, nos ta bezig, ta haciendo, falta un par di tokenan ku nos kaba, ku nos online um, ordersnan ku bo por hasi, i bo por yama nos. Dus hopi hende tin nos telefon, bo por yama nos riba 569 4400. Um, 569. 4400. Hopi bia nos tin hende grandi, no? Anto nan no ta, nan no ta traha ku Facebook, nan no ta traha online. Tra ku WhatsApp. Ku, ku WhatsApp, nan ta Ja. yama nos of via nan kas, nan ta yama, nan ta pidi nos, bo sa, pa bo trese uh, uh, mi konan di tur luna, ke koni. Dus bo ta bisa, bo ta hasi bo order prome ku djesdos ora di merdia, bo ta haye mesun dia, i despues di djesdos ora di merdia, paso mañan bo tin bo order, bo ta paga online, of bo ta paga cash. Nos tin un minimum, nos no ta cobra pa delivery, dus nos tin un minimum di 40 florin, 45 florin, 40 florin zo. Y um, Nos ta deliver asina ki nan. Na oficina, na cas, na nan, tur etc. caminda. Y Unda ku boso Facebook page yama? CC Bath and Body Aruba. Ok. CC Bath and Body Aruba. Fuera di e dos productonan cu bo menciona, e habon nobo Simos y tambe e Turmeric. Turmeric. Cua t'e otro productonan cu bo ke pone atencion riba dje pa nos clientenan awe meinta? Wak, nos tin, um, nos tin e shampoo bar. E shampoo bar bo ta haye den un tipo di bara di habon, fácil pa bo travel con ele. Um, les, e ta, e ta dura masha hopi mes, e ta ekibalente na kuater boter di shampoo, mas o menos 50 labá bo ta haya ku su um, uh, conditioner. Nos bom. tin, sí, bo ta haya, i e ta fácil pa bo travel ku nele. Dus bo ta tra, bo ta haya den su kit pa bo travel ku nele. Despues di un par di dia bo ta wak e diferencia den bo kabei, pa motibo ku e ta sin kímiko, dus bo a stop ku kímiko. I Kiko si e tin ku ta bon pa bo kabei? Dus e kiko tin e hemp otro? lotion den djele i e tin coconut oil den dje. I e resto ta secreto. Ah, si, ah, ok. Sí. Secreto Dus- natural. Correcto, claro. Nos Ja, ta keda así. orgánico. Nos no usa, sí, orgánico. Nos no ta usa nada, nada, nada cu químico. Den momento, por ejemplo, si bo tin eczema, bo tin algo cu bo ta bay usa químico, bo ta wak e ta flare up, bo ta wak cu, bo, bo, bo no, bo ta wak cu, eh, em, e ta dura y hopi biaha e ta cura pa un par di dia pero e ta bin bek. Dus no semper ta recomenda. Ahora mi no ta un dokter, mi a, Ja. mi, mi, mi ta aplica loke ami a haci den pasado cu mi, mi ta bisa mi klanten. Y, Y loke bo a siña, no? Et, correcto, y esei ta funciona te dia djawe. Dus, Tremendo. nos ta keda follow up cu nos clientenan. Nos tin deodorant, nos a yega y conversa un biaha over di deodorant. Hopi biaha nos ta haña muchanan yòn ku ta bin ya shete ocho aña ta kuminsá e mal holor ke koni. Nos ta traha ku cornstarch from scratch e deodorant. Ok. Tambe nos ta bai diferente showsnan ku nos ta dus ku nan ta haña nos. Nos tin ma hopi biaha nos tin special riba everyday soapnan. Nos ta bo ta haya special, dus nos ta nos ta bende volumen hopi habon, dus asina ki nan nos tin oils nan, nos tin un muscle gel ku segun mi Aldrich mes ta us'ele. E muscle gel. Ah, sí, mas haye pa, esaki mas hayele eh, prome ku mi biaha. Aha, mas haye un tubo, correcto. ja, correcto. Mas usele, aha, sí, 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 sí. dus E tin mi- aloe den dje. Sí, e ta e eh, muscle gel tremendo. E ta refrescante pa bo Sí. cuero y músculo. Sí. Ja, ja. Despues di 10 minuut mas o menos asina ku bo ta bo ta laga e penetra, bo no ta massage pero bo ta laga e penetra. Nos tin um, lotionsnan, nos tin hair repair, nos ta no e shampoo ku hair repair ta tremendo over di un par di dia bo ta wak kon kon e cambio di bo bo kabei ta bin bek ta bin natural bek dus Tremendo, hopi bon. Mi ta si. riba bo mi ta riba bo Facebook page, Sisi Bath and Body, mi ta weta Happy Valentine's Day. Kiko Si. esei ke men? Bosnan tin un Si. gift package pa Sí, Dia nos di a, San Valentin, no? Sí, nos a kuminsá entrante ayera te djasabra, nos ta bai tin un special riba habon, bo ta haya tres habon di sinku ons, bo ta mix or match pa 30 florin. Dus i aparte di esei nos tin gift arrangements nan ku nos ta traha, por ehèmpel bo ta bisa mi ke un set, dus hende hòmber, hende muhé, di nos a traha e produktonan. Nos ta trae productonan pa full famia, nada di hende muher so, hende homber so, e ta pa full, full famia, dus. Tur hende stima otro. Correcto. Riba Esey, Valentine's Day. Si, dus esey, bo ke haci un hende feliz, dun'e un habon pa enjoy. Esey Tremendo. ta, si. Nos ta tuma un break aki rato, nos ta bek cu señora Jackie Geerman, relanzamiento di nan Online store CC Bath and Body. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne, i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks dot com. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Oyentes, sabe, nos ta conversando cu Sisi Bat and Body, relanzando nan online store riba Facebook. Y nan ta basic website, mi ta compra de website ta andando. Sí, nan ta basic ne. Con, con bos nan ta controla cu e habonnan y e productonan aki ta keda organico. Bosan ta pa pasobra e curpa di hende dado momento um, ya tanto químico riba dje no ta bon No. y tin hende cu kier usa e productonan aki. Con bos ta controla boso calidad? Nos, nos ta controla nos pH, dus um, nos tin nos laboratorium, dus nos ta controla. Mi ta un formulator, no? Mi no ta un cosmetic bi biochemist. Ok. Dus mi, mi tin mi cosmetic biochemist. Ke men mi recetanan ta vast traha. E proceso pa traha bon ta un proceso hopi largo. Ora un hende bisa bo ke ta un soap maker, bo tin ku respet'é pasobra e ta hopi, e ta hopi, hopi trabou. Ja. Dus, um, Nos ta controla, nos mi tin mi control sheet tur esey. Dus e no ta algo mas un Ta preparacion di contento ca- di tende tur esaki, no? Mi ta Sí. sigur oyentenan tambe ta contento di tende cu nos na Aruba por tin un fabrica di habon cu Sí. ta midi y controla calidad. Correcto. Y nos a traha, a nos, mi ta kere, ta un di u- unnan cu a keda cu nos a traha habon old, um, eh, old school. Dus midi, midi. Nos no ta traha un craft thing. Bijvoorbeeld, bo ta haya ku tin hende ta traha, bo ta kumpra e melt and pour base, kòrtele, bo ta melte, bo ta pone holó i koló. Esei ta algo di un crafting. Pero nos ta trahele from scratch, dus midimento, bo ta midié. I ku e vishon di kalidat, vishon di salud. Korekto. Sí. I, i, i tur e otro aspecto ku ta bin ku un Correcto, habon. correcto. Interesante, hopi bon. Tin oyente ta manda un e oyentenan por manda pregunta a través di 594 2400. Un oyente ta bisa, Aldrich, bon dia. Hopi interesante e producto i e programa. Pabien. E señora i su tienda online ta acepta pay.away? Nos ta bezig ku esei, sí. Nos ta bezig ku esei. Hopi hende ta kier hasi um, transfer di si yega deliver of nan ta pasa drive thru. Awor aki nan nos tin acceso mas um, ya after hours. Hopi biaha, mane weekend menos a haya dos, tres cliente ku nan tin un fiesta, nan a lubida, nan mester un gifts. Nos ta um, nos ta bezig ku esei, sí. Bo por hasi transfer of cash. Nos ta bezig ku esei. Nos pronto nos lo keda kla ku esei. Ok. Tin productonan cu ta netamente pa muchanan? Sí, sí. Nos tin, nos dia Te cu kere sa que tu mama? Sí, Ja. dia cu nos a traha e linea, nos a trahe pa full famia. Hopi biaha. Baby tambe. Sí, baby tambe. Nos ta, sí, nos tin pa baby, nos ta haya hopi baby. Tin hopi huidaandoening na Aruba. Hopi hende cu eczema, cu huidaandoening, babies cu, cu um, diaper rashes. Um, Ke men e habonnan di boso ta bon pa baby Sí. te anciano, te hende grandi. Correcto. Pa tu, pa, pa e cuero ta mihor protegi posibel. Correcto. Y trata posibel. Wow. Correcto. Sí. Un hende, Aldrich, ta hinca pa dia un ser humano 186 químico. Den momento cu bo ta drenta baño, bo ta usa bo shampoo, bo deodorant, bo habon. 186 químico. Y e ta hopi mas erg di loke bo ta come, pasobra ora bo ta usa un producto na bo curpa, e ta bay direct den bo bloodstream. E ta bay den bo sanger, correcto. E ta bay direct den bo bloodstream. Anto, Hopi hende no ta kere esei, No, pero e no, ta no ta comproba. ke- correcto, Pone sigur algo ku riba si. bo cuero, e ta Correcto. bay den bo sanger. Sigur ku si. Hasi un tryout. Bo ta bisa, bo ta bai usa tanto dia, bo ta bai usa un habon, no se, ami tin mi habon di supermarket ku kimiko, i bai usa habon organic. Bo ta wak totalmente e cambio di bo piel i bo ta gezond bezig, no? Dus mas i mas bo ta pump chemicals, pump chemicals. Dus si bo puntra kon bin bo ta sinti malo of tal tal problema di salud ku bo tin. Sí, shete aña pasá mi a haya un un cliente, un di mi prome clientenan, mi ta kòrda mi tabata den un otro unit mas chikito mes, mi a kuminsá bende habon so den Antraco, un señora ta a bin serka mi, el a bisa mi, señora bo sa nan a manda mi akinan, mi tin dias mi a doló di kurpa bai i bin, mi a hasi tèst tur kos ta bon, kiko? Mi di ku nan, señora bo sa kiko? Proba kita di kímiko. Dus kumpra un bara di habon, anto purba kesei, evitá di kímiko. E señora bai, despues di un siman el a bin bèk, e di ku señora bo no por kere, pero tur mi doló di mi kurpa a bai, mi no sa ke a pasa, pero te dia djawe e ta un di mi promé klientenan i e ta van top tot Tremendo. teen, esei e ta loke e ta usa, pasobra bo ta keda hinka kímiko den bo kurpa, no? Ja, claro, ja. Bueno, Jackie, nos ke desea bo hopi éxito ke online store i tambe ku e dia di San Valentino ku djawo kaba hendenan por kuminsá yama na 5694400 i pa mas detaye bai riba e Facebook page Page. pa einan bo haya tur informashon di e online store di CC Bath and Body. Algo mas, Jackie? Sí, nos kier a invitá. Dus pueblo en general si bo tin corda mi ta bolbe bisa mi no ta un dokter pero mi por guia bo si bo tin problema cu eczeem bo ke cuminsa cambia bo lifestyle pa bo usa e no ta caro dus bo ta E prijsnan ta bon hopi bon. Si nan ta hopi hopi bon nos prijsnan ta hopi hopi bon nos tin hopi cliente vast dus nos tin hopi mericano y canades cu ta biba akinan cu ta nos vaste klant mas y mas y pueblo ta cambia no nan nan ta switch over. Awor aki cu tin hopi baña me hende muhe hende homber mes tambe di oficina ta scuchando Nan ke bai riba nan Facebook page, nan ke bestel tur esei por i bo por entregá na oficina durante siman? Korekto. Nos ta entregá, sí. Nos ta entregá, sí. Sigur ku sí. Bo ta, bo ta yama nos, bo ta tuma kontakt via Facebook o bo ta yama nos na 5694400. Bo ta bisa nos bo budget, kiko bo ta deseá, nos ta prepará, nos ta deliver pa bo. Sí, bo ta bisa mi bo sa kiko, mi ke bo traha full un basket, bo ke, nos ta customize. Y un otro cos mi lubida e bisa alde, nos ta customize pa compania. Dus si compania ta bisa cu nan kier nan mesun soaps, nan mesun producto, e, e portion control, mi ta yama portion control, pero e, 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 e uh, lotions nan chiquito, que cone pa hotel, pa compania, pa, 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 pa bo empleadonan. Nos ta Pero traha. esei tambe ta posibel. Sí, y nos ta customize habon. Nos tin hopi cliente, bijvoorbeeld pa fiesta, pa bruid. Nos mester un cuater siman mas o menos, pasobra ora bo un habon, ora bo ta traha un habon, e tin cu para cura pa seis siman, no? Ja. Dus tin cu para cura, nos, esei ta parti di nos concepto di nos negoshi, dus nos ta customize. Y ora nos ta customize, esei bo, esei ta bo scent, bo olor, bo color, loke bo kier, sí. Ja, Sí. y tur cos ta calidad orgánico, Tur nada químico, Nos no ta natural. traha nada, sí, organic slash natural, sí. Nos, sí, nos no ta traha y um, mi ta un herbalist tambe, dus m'a ka, ja, aña pasá m'a gradua como un herbalist. Mihó no por. Nos tin un Sí. fábrica cu un experticio hopi importante. Ya que mi Sí. ta contento di tende tur esei y wak bo asina radiante un bia mas y desea bo hopi éxito. Danki Aldrich. Tur cos Masha bon. danki. Masha Danki. bon. Feliz Éxito dia. cu e proyecto. Danki Aldrich. Feliz dia. Sisi Bat and Body hunto cu nos awe den entrevista di dia señora Jackie German.